亲爱的朋友们，大家好。平时我们和朋友见面寒暄，经常会说起天气。那么在世界语中，我们该如何谈论天气呢？请看视频。Kia estas la vetero hodiaŭ? Hodiaŭ estas varme. Kia tago estos morgaŭ? Morgaŭ pluvos. Kia estas la vetero hodiaŭ? 今天的天气怎么样？ Hodiaŭ estas varme. 今天很热。Kia tago estos morgaŭ? 明天天气怎么样？ Morgaŭ pluvos. 明天下雨。这两段对话包含了两种询问天气的表达方式。第一种 ,Kia estas la vetero? 第二种是 ,Kia tago estos? 你可能会感到疑惑，为什么第二段对话里面不是 estas, 而是 estos? 是因为 morgaŭ 是明天，询问明天的天气需要用到将来时态。在世界语中 ,os 表示将来时，所以 est 的现在时是 estas, 而将来时就是 estos。因此我们说 ,Kia tago estos morgaŭ?当然也可以说 Kia estos la vetero morgaŭ? 回答问题的时候会涉及到一些语法，比如 Hodiaŭ estas varme? 今天很热，此处 varme 是副词而不是形容词 varma。 Morgaŭ pluvos 即是明天下雨，下雨也用的是 pluvi 的将来时态 pluvos。 今天的对话包含了一些语法事项，需要大家注意。总之，这两种表达都可以用来谈论天气。Kia estas la vetero? Kia tago estas hodiaŭ? 当然，你可以根据具体日子和时间进行时态上的变通。和朋友谈论天气可以拉近距离，希望每天都是 bona vetero。